Halo bro, balik lagi sama gue Taji dari Naviri Musik. Dan hari ini gue lagi ingin sharing tentang gitar Schecter ini. Ini adalah Schecter C6 Pro. Kenapa dari kemarin gue suka banget ngeposting ini? Karena ini menurut gue gitar yang cukup menggembirakan bagi kita semua. Karena lo tahu gitar yang seperti ini tuh harganya cuma di 6,4 untuk yang fixed bridge. Dia topnya pakai Poplar Burl on top. Ini warnanya yang magenta ya, purple. Tipis banget, lo lihat loh. Dia pakai mahogany body dan juga necknya juga ultra thin. Itu tipis banget dan dia pakai decimator di sini deh kalau nggak salah. Ini pickup dari Schecternya itu keren banget. Matching headstock. Dia pakai ebony fretboard dan di sini memang kalau dilihat sih gitar ini khusus buat metal ya. Memang penampilan tuh metal banget. Yang bikin gue penasaran itu adalah dia mempunyai split coil di sini, coil tap, lo lihat. Dan gue mau coba sharing tentang perbedaan di bridge pickupnya. Oke, check this out. Itu yang full, dan sekarang gue coba untuk di coil tap. Gue mainnya rada beda karena memang semangat banget, tapi gue yakin lo bisa ngedenger perbedaan dari pickupnya. Ini keren banget, harganya di 6,4. Ada 3 pilihan warna. Langsung cek di Naviri Musik, Kelapa Gading.